Cɛ lɛr kä malɛ yɛn wärä diaal kɛ run waŋ kä US kɛ Sunday. Sunday cäŋ kä 12. Cɛ lɛr kä malɛ kɛ Sunday kɛ cäŋ kä 12. Dhɔr i̱ cɔal America gua̱a̱th ta̱thi̱n ɛ Sunday kɛ run waŋ. Ɛ Sunday kɛ thiaŋ kä Australia, kɛ Sunday kɛ wäär kä Australia. Sunday thaa 9, thaa 8 kä Australia maybe. Kɛ thaa 10. Kɛ thiaŋ kɛ thaa 3, kɛ saa 4, kɛ thaa 5, kɛ saa 6 kä South Sudan. Kɛ Africa kɛɛliw, thaŋ Africa kɛ West Africa, dɔ̱ŋ ɛ thaa 3, kɛ thaa 4, kɛ thaa 5. Cɛ lɛr kä malɛ kä Europe, dɔ̱ŋ ɛ wäär kä yɛ, kɛ wee thiaŋ kä yɛ kä Europe. Cɛ lɛr kä malɛ bas ni kun diaal tia̱thi̱n. Kɛ time ni kun ti go̱o̱l. Cɛ rɛ mi cɛ ŋa̱c ɛn wä ni ɛn pusi kura la bä bi jiɛ mi wä ra la dɔ kɛ mɛ ra rɛ kɔn i̱ diaal ba rɔ ni kä social media. Unless a ram ma ŋot mɛ kɛn a lɛt kɛ a ram ma relax mɛ tekɛ guam ma ba kua kɛ thin kɛ wä ba kulɛ tekɛ guam ma rɛc kɛ jɛ relax. Kɔn ti tekɛ ni lat kɛ wurä. Cɛ nɛ kɛ ni kɔn ti pudä kä South Sudan kɔ kɔn ti ni nɛ pudä mɛ ti na thin. Kɔn ni kɔn ti nɛ kä Western world kɔn ti ran relax. Ti ni pudä yɛrɛ kɛ mɛ pud yɛ nɔ. Duun da puɔt kɛ wun nɛ riɛw dun bä ci nɛ nin kɛ yɛ kɛ ci nɛ nin kɛ ti kɔn lɛ nɛ kɛ. Cɛ lɛ kɛ mal a gua̱th nɛ kun diaal. Min bɛ ŋa̱raar kɛ news kɛ wun nɛ news ba kɛ kuɛn kɛ ba kɛ lat. Ni wun mi lɛ rɔɔdɛ kɛ ŋu mi wa. Taban luɔny guandit. Tɛthin kɛ ruac kɔ ba na näm kɛ jɛ kɛ wä ba luny, ba luny, ba luny, ba luny, ba na näm kɛ jɛ tɛthin. Kɛnɛ wä ba luny, kɛnɛ wä ca bi luny, ba na näm kɛ jɛ na math, ma na math, na math, ma na wä. Cɛ kuay lɔc nath. Ba kulɛ kɛn lar kɛ jɛ kɛn tɛthin nɔnɔ kɛ ba luny kɛn. So taban, min bia ŋa̱c, gaat Nuɔ̱ɔ̱r tëë kɔn i̱ ca yiɛn. Kɛ Nuɔ̱ɔ̱r tëë kɔn ca, kɛ Nuɔ̱ɔ̱r tëë nak kɛ 2013. Tëë nak 2013. Ca jɔl kɛ plan. Ɛ duŋ kuan. Mɛ bä lar yɛ mɛ, ɛ plan mɛ bär. Nuɔ̱ɔ̱r tëë nak kɛ 2013 ba na nɛ door to door. Ca nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä thim cɛ lar. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ŋa? Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ America mɛ kɛ Europe. Ɛ kɛn kɔn kua UN lɛ kuɔm kɛ. Mɛ cia kɔn kuɛ jɛ. Ɛn wä ni nɛ ba garä ba kɛ yiɛn. Ji̱ ram mi nani nɛ guiyi, mi guiyi kɛ shot. Kä liŋ kɛ shot. Biɛ guic ci yiɛn Gat Macar kɛ yiɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱r tëë ca yiɛn. Ɛn ɣöö yan kɛ kɛ yiɛn kɛ Salva Kiir. But mi ci kulɛ wi̱i̱ guiy kɛ other angle. Angle in te diɛn min bär, min te min bär. Biɛ jɛ yiɛn ni di go̱r kɛ mi̱el. Ti te kɛ Western world, ti diɛn nɛn thi̱n. Bi UN ti te nɛn thi̱n. Bi African Union ti te nɛn thi̱n. Cu la guiy ti te kɛl. Ti te kiɛɛr kärɔa ni canɛ ku nɛn. Diɛn ni jɛ luaŋ. Bä bokɛ na Uganda kɛ 2014. Ba na bokɛ chemical ɔ. Ca mɛr guiy yɛn wärä. Ɛn ɣöö ca kɔn ku bokɛ chemical. Mɛ ca ku wee muɔ̱ɔ̱n. Ɛŋu ba bok ni jɛ kɔn? Kä ɛŋu thil ram mi ci riet thi̱n ɣöö ɛŋu bokɛ gaat Nuɔɔrä kɛ chemical ɔ, ŋuan ni Nuɔɔrä waya mi ɛŋu bokɛ chemical ɔ? Ka mɛ buɔɔr kɛn dhɔr yal safari. Ɛŋu ba na bokɛ chemical ɔ? Kä cu wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba guic, ba guic, ba guic puɔ̱ny ɔ kɛ päl. Di rɔɔdu muc ɛ wunɔ. Rɔɔdu bi nyɔk ben kä angle dee diɛn. Ɛn ɣöö ca na nä genocide, yes, ŋa̱c kɛ jɛ. Kä ŋu ca na luäk ɔ? Bi rɔɔdu bi nyɔk kɛ thiec. Bi rɔɔdu bi nyɔk kɛ guɛy wänɛ mɛ. Ca gaat kɛnɛ män. Ca kɛ bok kä Nasir kɛ chemical weapon ti ca guɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti tɔ ballistic mi waŋ ni na kä waŋ a cieŋ kä waŋ a gaat kä waŋ a dit. Ca guic wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mä thur nɛ nath. Ɛŋu ka loc ɔ? Ca guic jɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kual lɛ cɔl a wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɛɛnɛ kɛ ti cɛrɛ ca kɛ UN. Nɛn kɛ kɛ cɛrɛ mɛ ci wi̱i̱ yɛt ben ca kɛ bi nyɔk news kɛ wi̱i̱ yɛt. Ŋa̱c kɛ kɛ kɛ. Biɛ bi nyɔk guic. Cu na rɔ bi nyɔk riŋ. Cu na bu tɛk kɛ to̱ŋ ni ni ma ba lɛl. Lɛr nɛn kɛ ni ti kɔn ɛ kua. Ti Sudan ɛ ti kua lɛr kɛn. Ɛn to̱ŋ ni ni mɛ wa lɛl kä Nairobi. Lɛr nɛn kɛ ni ti kɔn. Lɛr nɛn kɛ ni ti kɔn. Ti kɔn. Tëë lar kɛ mal bi ta 2018. Tëë lar kɛ 2016 peace agreement. Lɛr nɛn kɛn. Ɛŋu bikɛ jiɛɛn ba tɔmɔni ni diɛn ba nyɔl lɛ nɛ kɛn. Bi rɔ thiee wä. Kä ni dee ca bä naŋ. Mëë wä na luny jɔ mëë ca la nɛ. Ci a iwä cɛ lo̱o̱n wä nɛ nɛ bɛ mal mɔ. Ɛ bɛ recognize ɛn duŋ tɔmɔni ni. Ɛŋu ba Gat Macar bä yiɛn kɛ jɛ mɔ. Kä ŋa̱n di yɛn ɛ Gat Macar. Gat Macar bi rɔ thiec naŋ ɛ African Union. Ca naŋ kɛ mal mɛ a tha̱a̱ny African Union mɔ rath kɛ kɛ African Union. Ɛŋu mɛ no̱o̱ŋ wä nɛnɛ ba Gat Macar ba yiɛn kä naŋ ɛ jɛn African Union. Ɛŋu mɛ no̱o̱ŋ wä nɛnɛ ba wä rath Gat Macar ba kä wuc kä naŋ ɛ jɛn African Union. Ku la thiec rɔ ji̱ raan. Ɛŋu mɛ naŋ wä nɛnɛ ba kɛ nɛ kɛ diaal ba kɛ wä yɛn. Ɛŋu mɛ naŋ wä ni diaal tha̱a̱nyɛ kɛn ɛ mal nɛnɛ ca wä mal ba däk ɛ jɛn Kiir. Kiir jɛ lɛr kärɔadɛ. Bi rɔ ru nyɔk ɛ thiec kä mɛ no̱o̱ŋ wä nɛnɛ ca wä ba Gat Macar ba lony. Ɛ UN kɛn African Union bikɛ wä South Sudan, but bakɛ jiɔ ji̱ South Sudan cuɔrɛ bä kɛ nɛy. Jɛn a rɔ wä kä Museveni. Ma karɛ wä kä Museveni. Cuɔrɛ bä kɛ nɛy. Mɛ la jɔl naar rɔ kɛ jiɛɛn ɔ, bi naar rɔ jɔl ɔ kɛ wä na kä Museveni mɔ. Ɛŋu? Kä mɛ yɛ cie bi na käth kuany. Ba Museveni jiɔ boni kɛ chemical, Museveni tɛ chemical ti boni na. Kä ŋa̱c kɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wä tɛ chemical ti boni na. Ɛŋu? Ca Museveni a thiec. Ŋa̱c kɛ jɛ kɛn. Tekɛ nɛ rɛ Uganda kɛ wayɛ, tekɛ nɛ nikɛ tɛ UN tɛ thi̱n, United Nation tɛ thi̱n, ɛŋu tɛ thi̱n. La thiec rɔ ji̱ Nuɔrɛ wunɛ nɛ ti diaal lɛr kɛ rɔ̱diɛn ti. Ɛŋu mi tuɔɔkɛ? Bi nyuur kɛ rɔ bikɛ analyze. Ji̱ raan Nuɔr mi ŋäc yi ŋɔa, ci gɔ̱a̱r, a ji̱n gɔ̱r, a ji̱n ŋu, a ji̱ ram mi ti luaadu, ti ɣɔku. La thiec rɔ ŋu mi nak kɛn na kä ca yɛ loc. Tɛkɛ tëë mi ca lar ɛ wur cɔal ɛ Jal. Ku raan cäŋ ɛ ŋuɛt. Ɛ wur cɛ gua̱ wun ɛ yɛ cop cɛ dap cɛ tëë gaat kä cɛ ŋäc cɛ nyin wä rɛk ɛ lat wur yal ɛ Emmanuel Jal. Cɛ na kulɛ jiön nɛnɛ jɛn kä video dɛ mi cɛ guic. 2 days, 4 days ago, kulɛ jɔl ɛ video guɛ bɛ jɔl ɛ ka analyze. Mi tɛm bä lar thin bɛ kɔ video dial guɛ ki. But mi thilɛ mɛ guɛ yɛ ba luc thin kä duɔ̱ɔ̱r kä duɔ̱ɔ̱r an thin cɛ kueth la palä jɛ. But ŋu ba bä lat nɛ jɛ ɛn video Emmanuel Jal. Ɛ ɣöö cɛ lar kɔn wä nɛnɛ ci ni ti ci kɛ ruac kɛ jɛ. Ci ca lar jɛ. Cia kɛ liŋ ji̱n mi kiri kɛ liŋ ji̱ ram mi kiri video Emmanuel Jal mi kiri yɛn ni guic kɛ ti kä South Sudan, kɛ ti kä Sudan, kɛ ti kä nikɛ, ti kä Uganda, ti kä Kenya. Ti guic ti dhɛn mi kiri video Emmanuel Jal mi kiri yɛ guic. Cu la guic ni video guic ni wur mi cɔal jɛ Emmanuel Jal kärɔ no guic ni mi lar kɛ ran. Guic ni puɔ̱ny di kuɛn kɛ ram mɛ bɛ jɛ rar bɛ ruac ram mɔ ŋu mɛ bɛ dɛn tuak rar kɛ ruɔm bɛ ruac yɔ duŋu. Cu guic ni wala dɛn tuak kɛ thur wala mi kɛ lar na kur kɛ Jubɛ mɛ kɛ ɣɔn kur mɛ kulɛ ca ni ben mɛ kɛ lar na kur kɛ Jubɛ mɛ kɛ rɛ wek in ca put guth mɛ ni ca ibi liŋ ko kɔn wä tek ni kɛ nyin kɔn. Kuey ni mi nan in bä mi nan ca pila ran a jiɛk kɛ kɔn ca ni jɛ la guic ni kɔn a thil ŋu ma ba bɛ luɔŋ ba luɔŋ a ŋa. Ɛ ba la rɛ UN nan jɛ UN cäŋ ɛ UN. Ɛ nan kɛ jɛ ŋa bɛ la no. Ji̱ la guic la ji̱ la guic video ran kɛ guic ran mi lar kɛ ran. La jɔl la kɛ liɛŋ bi ji̱ bi ɛ pal piny ɛ gɔaa bi ɛ guic bi ɛ liŋ bi ɛ liŋ. Bi puɔ̱ny nɛ kɛ bikɛ naŋ mi guic jɛ ci dɛ mi dee jiɛ thi̱n run kɛnɛ muɔlä. Rɔ guic kɛ pɛl thi ram la ruac lɔr wi̱i̱ muɔl. Cäŋ nɛ Kiir mi la bɛ rak kɛ video cɛ ruac la bɛ rak kɛ TV cɛ ruac lɔr ruac jɛ kɛ ɣöö tɛkɛ ma ŋäc yɛ wä bɛ lar. Ji̱n mi bi guic Emmanuel Jal cɛ lar wä ba yi luak. A la luak kɛ nɛ wur mɛ buɔc ti cɛ la däk ti nyin wan kɛ video mɛ kɛ cɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ wur mɛ buɔc cɛ luak. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ ram mɛ buɔc cɛ luak. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ ram mɛ kuan mɛ kuan mɛ la wen jɛ ayo ayo wen ram la wen jɛ la wen jɛ la wen jɛ cɛ luak ca luak wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Buɔc kɛ ram la pɔrɔ wi̱i̱ ca kɛ luak wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ca ŋɔ kɛ ni ca ŋɔ gɔ ca luak wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n luɔ̱k ɛn ram mi tëë kuän. Luɔ̱k ram mi tëë kuän jɛ lar yɛ gɔaa. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n luɔ̱k ram mi tëë kuän. Mä ti kuän ba yɛ luɔ̱k wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mä ti kuän ca yɛ luɔ̱k wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mä ti kuän ba yɛ näk wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Rɛw wä ti jäl kɛ kɛɛl liŋɛ gɔaa mä ti kuän ba yɛ näk wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mä ti kuän ba yɛ luɔ̱k wi̱c muɔ̱ɔ̱n rɛw wä ti jäl kɛ kɛɛl. Mi wi̱i̱ gui̱i̱ ni wä ni nɛn ɛ näŋ ɛmɛ. Ɛ näŋ ɛ baŋ mɛ ni rɔɔdu. Nɛ ri kä ti ŋuan yɛn wä ran carɛ. Ɛ wä nɛ nɛ banɛ bɛ raar thin. Biɛ lar kɔn. Ciɛ bi lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n, ciɛ bi lar wi̱c bikɛ ben a bi na bi duɔl kä UN wänɛ, bi na bi duɔl kä US, banɛ delegate ni ja̱, banɛ na ja̱, banɛ na jiök wiaa ruacɛ kɛ UN, wiaa ruacɛ kɛ ŋa, ba Gat Macar ba luny, ruacɛ kɛ wänɛ nɛ ba Puɔt Kaŋ ba luny, ruacɛ kɛ gan wä ti kɔn i̱ ca yiɛn ba kɛ luny. All just a talk. Biɛ lar kɔn ɛ ɣöö gaat kɔn ɛ kɔn in ca yiɛn. Kɛ ɣöö ŋän cä ruac kɛ kui̱ kɛ ɣöö a i̱ ɣöö kɛ ŋuɔ̱t kɔn Nuäärä. Biɛ lar kɔn ɛ gaat kɔn ɛ kɔn in ca yiɛn. A ba kä lony biɛ lar kɔn. Biɛ lar kɔn ɛ ɣöö gaat kɔn ɛ kɔn in ca nä. Ba ruacdiɛn ba lat. Biɛ lar kɔn. Biɛ lar kɔn ɛ ɣöö ba kɔn luäk. Ɛ ram bi kɔn luäk ɛ biɛ lar kɔn. Ci bi wiee ni kɔn. Ci bi rɔal ni kɔn. Ci bi kuëth ni kɔn. Ci bi ri kɔn kä social media wanɛ na bɛl. Bɛl bɛlɛ. Bɛl nɛ ŋa. Bɛl nɛ ŋa. No. Ciɛ kɛn ba kɔn luäk. Bi bɛ ba la ni yɛ news, ba la ni yɛ news kɔ garɛ. Cakɛ bi lony. Ba kɔn la mɛr kɛ ma ba lony run, ba kɛ lony muɔlɛ, ba lony muɔl jiɛn, ba kɛ lony juɔbɛ, ba kɛ bi ji̱ ɣän a ben bi wä. Bi ji̱ ɣän ba ɛ ci ɣän ku pay ben, ba ku pay lony kɛ juɔmɛ bi ben bi wä. Ɛ kɔn wa kɛ ba Riek Machar lony bi ben bi wä. Bi dee ko ba kɔn kun a nam ba kɔn a kap piny mɔni ɣöö ca buɔ̱mdan, ca squeeze, ca squeeze, ca squeeze, ca squeeze buɔ̱mdan, ca gur buɔ̱mdan cɛ wuni. Mi kualɛ jiön yɛn ɔ jɛnɛn. Ɛ wunɛ nɛ jɛn. Gaat nuɔ̱t tia thi̱n tia yuɔth kɛnɛ. Kɛ ti nuɔ̱t tia yuɔth kɛnɛ. Ɛn ɣöö diaspora mi kulɛ mi guɛc kɛ kɛnɛ kɛnɛ duɔ̱m nuɔ̱t diaspora. Ɛ lat gat nɛ wal kä video nɛ kiɛn. Go̱r kɛ diaspora kɔc kuak go̱r dee destroy. Dee ta̱a̱ te community kä diaspora mi kɛ raar mi kap kɛ rɔ̱diɛn kɛɛl. Go̱r kɛ ba destroy. Cɛ lat ini te kun ca budget ca kam raar kɛ kui̱ diaspora. Kɛ lat nɛ kɛ last year. Cɛ jɔ tɛ mi budget mi a kam raar kä maktab Kiir. Ɛ kɛ wä ba diaspora ba destroy ca kam gaat nuɔrä. Ɛn wä nɛnɛ ba diaspora nuɔrä kɔn te raar. Ti ŋa̱c kɛ ŋɔa ti kɔn guɛc kɛ jɛ nɛn kɛ mi jiɛ kɛn ba destroy. Bi dɔth nɛ ti ca näm ti muɔc kɛ nɛ kɛ kuän ti mi nɛ kɛn ti ba duaŋ ti. Bi dɔth nɛ kɛn. Nɛ ti mi ti guam mi jiɛ nɛ kɛ ti wä banɛ kɛ destroy kɛ ti gua jiɛ nɛ kɛ. Banɛ kɛ destroy kɛ nɛ kiɛn. Kɛ kɔn thilɛ guam mi jiɛ nɛ kɛ banɛ a jɛ kä raar kɛ yɔw. Ka yɔw lim. Ka wä kɛ jiɔ bi lun jɔw na bikɛ riŋ jiɔ bi lun jɔw na kɛn a thin kɛn a jäl bidä. Kɛ lɛr kɛ project nɛ nɛ. Gɔr kɛ project nɛ kɛ lɛr kɛ wä kɛn ka thin na. Ka thin ni riakɔ. Kui̱ yɛn kɛ. Kɔ ci wujun te ɣöö nɛnɛ a mi destroy ŋa. Ci yɛn ŋa ci. Kɛ wujun te nhial wala tɔɔna. Ɛ ba Riek Machar, ɛ ci mɛn tuɔɔna kɛ Pangak, ɛ ci mɛn tuɔɔna Nasir, ci mɛn tuɔɔna kɛ Kobe. Kɛ wala ɛ lɛr kiɛn na. Ba ila kamu, nɛnɛ la kam, ba ila kamu, bi na yiëë kä Bentiu, bi na yiëë kä mɛn, yes, yes na pu yes. Yɛn go̱r nɛ tɔtɔ. Lakin mi bä lar yɛ mi nan in bä run kɛnɛ muɔlɛ cia go̱r bia ŋa̱c. Kä cia go̱r bia ŋa̱c. Kä yɛn kɔn yan in waŋdun ɛ kalas cɛ tuɔɔk. Ci na yiëë kä Burɛbiey, ci na yiëë kä Jikmir, ci na yiëë, yes. Lakin tɔtɔ mɔ tuɔɔk a kä mɔ. Ɛŋu mɔ tɛ lätdɛ Dɛŋ Gua̱n Tɛ̈r? Ɛŋu mɔ tɛ lätdɛ Dɛŋ Gua̱n Tɛ̈r? Ɛŋu mɔ lätdɛ kɛ kui̱ ganɛ? Ɛŋu mɔ lätdɛ kɛ kui̱du ji̱n? Ɛŋu mɔ lätdɛ kɛ kui̱ gatdu? Yala kat na wä thi̱n. Kä ca na go̱r banɛ wä thi̱n. But bɛ naŋ thi̱n. Bɛ yuay thi̱n bia kä lo̱ bɛ käp thi̱n bɛ la yuay bɛ la ba bɛ thir ŋuɔ bɛ yuay. Wuni mi lar kɛ jaŋ jɛ nɛn. Wuni mi lar kɛ nuɔrɛ tha̱a̱ŋ nuɔrɛ kɔn go̱r ba kɔn dominate kɛ tin. Mi lar kɛ cam jɛ jɛ nɛn. Mi lar kɛ ram mi gɔaa jɛ nɛn. Bɛ yuay thi̱n. Bia wä mi lo̱ jɛ lakin bɛ wä yuay yɛ thi̱n ciaŋ. Ca bi päl. Ka wä, I don't give up. Rɛy tëëkä däŋ dɛŋ, I don't give up. Kɔn luɔk ja thi̱n cɛ wä thil kɛ jɛ. Luɔk mɛ bi gaat kɔn luɔk banɛ yiëth kɛ jɛ Uganda kɛnɛ kumɛ Kiir kɛ nɛy ti luakä kɛ. Luɔk tɛ thi̱n. But canɛ ko̱rä jɛ. Canɛ guic ni jɛ. Wanɛ guic ni min an muc kɔn destroy, canɛ guic ni min dee kɔn luɔk. Cɛ la go̱r ni solution. Go̱r ni mɛ ni emotion. Cɛ ji̱ tɛɛr a kɔn wä bɛ kɔn emotion. Wanɛ go̱r ni emotion. Canɛ bi kɔn luɔk canɛ jɛ. Gat nuɔrɛ kɛl derɛ kɔn tëë, gat kɛl mi guic ci te ni thi ŋu kɛ gɔaa te derɛ kɔn tëë. Ram mi gɔr derɛ kɔn tëë. Ram mi kɛ gɔaa derɛ kɔn tëë. But canɛ nyuur, canɛ carɛ kɔn, canɛ kɛ kuɔm both kɛl ɛ ŋu mi lap riɛw. Banɛ luc jɔw nɛ määth, okay, cɛ ku tuɔɔc ca wä dee 2000, banɛ luc ni kɛ 2000, banɛ luc ni kɛ 1970. Ɛ ŋu mi lap riɛw ŋuɛ mɔ, mɛ ni wä canɛ cop. Ni kɛ 2026, wanɛ kɛ 27, 28. Kä banɛ thuk di kɛ 28. Ɛ bi kɔ kɛ 28, kɛ bɛ thuɔk kɛ 29. Kula muc jɛ plan in duɔr. Go̱rɛ bɛ thuɔk ɛ 28, bɛ thuɔk ɛ 29, bɛ thuɔk ɛ 2026, bɛ thuɔk ɛ 2030, bɛ thuɔk ni plan mi bi yic lat thi̱n. La ti kɛ plan mi in duɔɔr ko̱mi ɛ nyiran. La ti plan wɛn bɔ thuɔk thi̱n. Jɛl jɛ kɔn. Jɛl jɛ kɔn. Te ni kɔn kä ɣöö nɛnɛ. Bɛ in ɛ bidio de ko̱ jɛn cɛ wä bi na nyiŋ. Kä cɛ wä ba kur yor bi ba ma yɔk bi mɛnɛ. Wa ma thil ma yɔk a cɛ guic. No. Liŋni, liŋni kɛ ji̱ thuk, liŋni kɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛ riɛk ɛmɛ, mɛ ci gaat gɔ̱a̱r jɛ, ci gaat thuɔ̱k duel gɔ̱a̱r thikɛ lät. Wä raan ji̱ ba bɛ nyuur. Ma nyal ba jɔl kɛ jiök, ba jɔl kɛ nɛ ja̱ŋ, kɛ ba jɔl kɛ luɔm ɛ ja̱ŋ, ba kulɛ ŋuic kɛ lät. Kä ɛn jɛ, kä ɛn ja̱ŋ ca ŋuic kɛ ŋa̱a̱n wä ri kɔn kɛ jiök bä jɔl kɛ nyier kɛ lun ba nyier kulɛ ŋuic kɛ lät. Nyam mi thuɔ̱k mi lɛ kɛ degree, ma ka jɔl kɛ kɛn ca ŋuic kɛ lät. Ciek mi thuɔ̱k mi gɔ̱a̱r ca ŋuic kɛ lät, ba jɔl kɛ luɔm. Ciek wur mɛ go̱o̱r lät, ca wur ŋuic kɛ lät. Bɛ wä dee ba wä nɛ. Mi cɛ lo, bɛ wä dee ba wä nɛ. So mi cɛ lo bɛ rɔ mar wa ya mi bi na wä yiëth kɛ jɛ. Ɛ jɛ lät kɛn. So ba nuɔrä ba kɛ jakä wä bi la nɔmɔ kä ca gɔr kɛn. Yɛn mi bä lar yɛ. La ni yɛ lär. Bɛ tɛ luɔk mi bi ben. Bɛ tɛ luɔk mi bi ben. But cɛ go̱r kɛ tet kɛl. Cɛ go̱r kɛ ruac lɔrä. Cä bi jiökni yɛn nɛ bia kɛ bia wanɛ thi̱n kuɔ wanɛ jɛ lat. Cä lɛ na diaal duɔ lat jɛ nɛy ti nyin lat jɛ ram kɛ nɛ rɔ lat jɛ kɛ. Rual ni ciaŋ luɔk bi luɔk ben di, Dɛŋ bi luɔk ben di, Dɛŋ ba na luɔk ŋa tɔk kɛ luɔk. Ba lo̱n ɛ wä thi̱n. Ɛ ram mɔ ka̱a̱c no̱o̱ŋ ɛ ŋän. Mɛ no̱o̱ŋ ɛ Dɛŋ Tɔaŋ kiɛ luɔk. Ɛ ŋän mɛ ka̱a̱c no̱o̱ŋ ɛ ŋän. Mɛ ka̱a̱c no̱o̱ŋ ɛ Dɛŋ Tɔaŋ. No̱o̱ŋ ɛ nɛ wur in cɔalɛ, no̱o̱ŋ ɛ nɛ wur in cɔalɛ Garam ɛ Galuk kiɛ luɔk. Ɛ ŋän ɛ mɛ ka̱a̱c lar ɛ Nyandɔw, kɛ ka̱a̱c no̱o̱ŋ ɛ Nyandɔw kiɛ luɔk. Mɛ ka̱a̱c no̱o̱ŋ ɛ Jiay Wo, Pɔrsa Ay Wo kiɛ luɔk. Mɛ ka̱a̱c no̱o̱ŋ ɛ Duet Tur kiɛ luɔk. Mɛ ka̱a̱c no̱o̱ŋ ɛ ŋa kä Garan kiɛ luɔk. No, it's wrong. Luɔk ɛ luɔk. Luɔk mi bi luɔk buɔth bɛ thi̱n naŋɛ. Diri jiɛn ɛ pac na ji̱, diri jiɛn na ji̱ buɔth. Di ley wec jɛ ca cam, di ley wec jɛ ca cam. Ɛ ley dee diɛn kä diri yɛ wä tɛm ley mɔ di mi̱th thi̱n. Ci dee wä nɛ mi ka̱a̱c na ŋän ley mɔ cɛ bi cam. Diri yɛ jɛ ca na luny. Di ɛ bɛ pek kɛl tɛm kɛ luny, bɛ pek kɛl naŋ luny. Kɛ bi yɛ jɛ ca na bi tɛm ni gua̱a̱ŋ gɔaa bi gua̱a̱ŋ jiɛ bi yɛ päl. Kä bi yɛ cam bi tëk. Bi thaw luɔk rɔɔdu. Ci lip dun ram dee lam ji̱n dee wä la lam ŋän ma ka lam ŋän nɛ cɛ bi gɔaa nɔ. Ciɛ ŋän Dɛŋ cɛ jiɔ cäŋ jiɛ ŋän ciɛ tan. Mɛ cɛ ŋän jiɔ ji̱n bi lua Dɛŋ Tɔaŋ bi yiëth kɛ jaŋ bi jaŋ bi jiɔ ci dee mar jɛ ciɛ tan. Ciɛ tan mɔ ni ciɛ tan. Bɛ ŋän jiɔ bä jaŋ bä kɛ jiɔ dee jiɔ bä mar ji̱ mɔ lo̱k Kuoth dee wä bä jaŋ jiɔ ci dee mar ciɛ tan. There is no problem. Dee mar ciɛ tan. Min bä lar yɛ. Lar ni yɛ lär yɛ nuɔrɛ wä luɔk. Cɛ tha̱a̱ŋ bä ben. Bi tha̱a̱ŋ kun ŋɛ̈r cieŋ kɛl wa ka kɛl kɛn tha̱a̱ŋ duɔ̱n mi dan di ku lel ni bɛ juɛ ya. Kɛ wä yɛn cia nɛn cia go̱o̱r ni wun ni duɔ̱r bia thu. Duun jäŋ ɔ banɛ thu canɛ yɛ go̱o̱r. Go̱o̱r bɛ te puɔ̱nydan banɛ pal puɔ̱nydan mi la wi̱i̱n ɛ kɔn ciaŋ ayɔ. Wany dɛ dɛɛk ɛ juɛ ayɔ kä lo̱w kä diktor. Kä ti kɛ yio̱w ayɔ. Yio̱w kä di bä yio̱w kä di wakä naŋ wakä naŋ kä diktor. Bi diktor yio̱w kä ji̱ naŋ kä diktor ma bɛ yio̱w kä ji̱ naŋ diktor kä tɛ wal. Ay mi wa wä dɔ̱ bi yio̱w kä ji̱ thuɔ̱k. Ɛ mi wa wä dɔ̱ ba kä ji̱ ca kɛ insurance. Ba ŋä ca kɛ yio̱w di nyin ŋuan wa bi ruac duel wal. Yes, ba i̱ charge, but bi puɔ̱nyni kual. Ba ŋä ca yio̱w di nyin ŋuan wa bi ruac duel wal. Ba yio̱w di nyin ŋuan ba go̱r. Ŋuan ɔ jɛ ruɔt ɛn ɔ biɛ rur di duɔr. Kä ti yio̱w rɛy duel. Ɛ yio̱w kä ti̱ti̱. Ba kä lɛ cam gaat kɛ yes. Lɛni ɛ puɔ̱nyni puɔl. Bi yio̱w bi kulɛ jɛ. Puɔ̱nyni jɛ puɔl. Bi yio̱w kulɛ jɛ. Yio̱w tɔ mi ci tekɛ thi̱n. Ci dee kun a bakɛ tɔ̱w bakɛ bɛ cam. Ɛ gaat kä ŋi̱i̱c jɛ wun ɛ nɛ li̱w i̱. Lazim bi rɔ moc ilac. Ko bi nyɔc jiɛ yio̱w di ko jiɛkɛ ji̱n yio̱w cikɛ jiɛ gaat ku jiɛkɛ ji̱n. So bi gaat ku tɔ̱w duɔ̱ɔ̱r la tɔ̱w kɛ wun ɛ ko puɔl puɔ̱nydu. Ci dee wee cäŋ liɛw wä bä. Ɛn gaat kä tɔ ba lɛ jiɛ kɛn run. No, it's not. Lɛni kɛ wun ɛ nɛ puɔ̱nyni bɛ puɔl bi gaat ku luɔ̱ŋ ɛ thilɛ käŋ. Ɛ ji̱th ɛ kɔ wi̱ni mi te waŋ dhuk di mi te waŋ rat yɛn ku lo̱ wuc. My brother and sister, wä bɛ tëë luɔ̱ŋ. Nuɔrɛ bikɛ tëë luɔ̱ŋ. Ku bi lɔ jun tɛɛl. Yes, ba naŋ na differently. Yes, ba naŋ na wä bɛ la tɛɛrä. Bi na thok cok ken thot kä piny mi lar lɛlɛ ŋuɛ. Ɛ kä ŋu di lɛlɛ ŋuɛ. Yes, ŋa̱c jɛ. Ɛ ba goro wä nɛ nɛ kä ba gor kɛ bä luɔ̱k ɛ ben ni ga ba goro na, no, no, no. Cɛ mi lat dini yɛ bi kɔ tëë luɔ̱ŋ. Ɛ wä ba na luɔ̱k nɛ, ba na luɔ̱k ru, ba na luɔ̱k muɔl, ba na luɔ̱k diɛni. Bɛ te thin. Ba na luɔ̱k kɛ next year, ba na luɔ̱k kɛ next 2 year, ba na luɔ̱k. Cɛ ba kɔ luɔ̱k nɛ kɛ 3 years ba kɔ luɔ̱k. Ba na luɔ̱k, ba nɛ jɛ. Luɔ̱k kiɛ thin. Ba jɛ. Gaat kɔn mi ka̱n a wur thin cakɛ bi luny. My message to all of you. Gaat kɔn mi ka̱n a nyuur thi̱n cakɛ bi luny. Kä kɔn cuɔ la selfish. Run nɛŋ ni ma ka lɛ rɛ ŋän. Mi lɛ rɛ Emmanuel Jal kɛ lɛ rɛ ŋa lɛ rɛ ŋa. Ɛ cay dɛ liŋ kä wun nɛ ram ɛ ram dɔ nɔ cuɛ naŋ nɔ. Gonɛ ni solution. Ram bi kɔn nɔŋ solution nɔ. A jar man banɛ ba mi bi nuɔrɛ lua bi nuɔrɛ bikɛ te yey. Kä bi nuɔrɛ ti kɔn ba ŋa yɛ guɔn tɛri ni wun nuɔrɛ kɛ naath Uganda kɛnɛ South Sudan. Kɔ Uganda jɛn nyi kɔt bi Uganda ŋa yɛ wun nuɔrɛ kɛ naath kä ba ŋa yɛ South Sudan dial nuɔrɛ kɛ naath. Biɛ lar kɔn. Ciɛ bi lar kɛ nɛɛtɔ. Ciɛ bi lar jaŋ. Kɔ nyi kɔn jaŋ kɛnɛ Uganda. Ciɛ bi lar jaŋ kɛnɛ Uganda nuɔrɛ bia la nano. Gua̱n tɛ̈r ciɛ la nhom mi gɔaa. Lakin kɛ wä kɔn ci wi̱can te kä wä nɛnɛ ŋän. Ba ŋu lɛl ba mɛ lɛl kɛ ruaynä. Te wi̱can kɔ banɛ guic ni kuany kɔn nɔw. Lɛl lɛ guic ni wä nɛnɛ lɛl lɛ gon ni luɔl. Cuɔl lɛ gon ɛ ko̱r jɛn thi̱n. Cuɔl lɛ la ni wä ko̱r nɛnɛ ba jɔl ko̱r ca ni dhɔm cɛ thuɔ̱k ŋuɛn ka thi̱n ko̱r ja thi̱n. Kuan lɛn lɛ go̱r ni ɣöö luäk bɛ ben di. Ci bä mi banɛ kɛ naŋ jiɛm ni kɔn go̱rɛ 10,000 kä yɛ go̱rɛ 5,000 kä yɛ go̱rɛ. No. It's not a solution. Duɔ̱ɔ̱r biɛ ta̱a̱ ni di̱t biɛ naŋ di̱t gar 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 mi can ni anɛ 40,000 jiɛn pany den ma kun nööŋ. No, it's not. Cɛn jɛn bä mi jɛn. Mi cia kɔ jɛ kä mɛnɛ yɛn nɛy ti kɔn tia̱k kä America mi ji̱ thɔa den ni kulɛ ba ja bɛ wuthiŋ. Lakin go̱r ni ɣöö luäk la bɛ na ma the CNN. A bi rɔ jiɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ lɛt. Min dee lar yɛ luäk bɛ ben. Yɛ nuɔrä. But luäk cɛ bi bɛ lɔr go̱r a lat. Kä cɛ go̱r lar mi di̱i̱t. Cɛ go̱r lar mi di̱i̱t. They are surprised mi wee a ku ga̱r nɛn kä mi duɛl mi dan ni ma derɛ gɔaa. Ɛ ɣöö ka̱n ni̱i̱r ni duɔ̱ɔ̱pdɛ. Mi ka̱n duɔ̱ɔ̱p na ba luɔc ji̱ mi kä riɛ lar ni thuɔ̱c ruac kɛ ji̱ raan. Ma message du mi ciɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa ba liŋ na cɛ dee wä ji̱th nath. Nɛ ma nɛ wa yɛ wadɛ mi ciɛ kuɛn ɛ gɔaa di te cuɔ̱ɔ̱ŋ. Lakin mi kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi biɛ kuɛn di mac ni kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛl. Di te cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ puc. Ŋa̱c kɛ jɛ ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ŋa̱c kɛ jɛ ji̱ ral ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ŋa̱c kɛ jɛ wä lakin kui̱ lat dɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu di mac ni kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu kɛl. Cuɔ̱ɔ̱ŋdu mi kui̱ latdɛ mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm mi kui̱ latdɛ di mac ni kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu kɛl ɛ gua̱n duerä. Di mac ni kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu kɛl ɛ gua̱n duerä. Lakin cuɔ̱ɔ̱ŋdu mi ŋäc yi latdɛ. A cäŋ bɛ jäny cɛ bäk ɛn tädi. Bɛ gi̱i̱n ɛn ɛ ben. Ciɛrɛ kɛ nyam mi la ŋa̱r a yuɔr nyiɛɛdä, nyam mi mɔ nya la ŋa̱r a yuɔr man. Rum bɛ wä thilɛ wur mi gɔaa mɛ jɛ kä duŋ cɛ rɔ pal piny derɛ wur mi gɔaa jɛ. Cä län ni cä kueth yɛ nyiɛɛdä kɔn in cia dap kä cia tɛk ala län ni yɛ thuɔk. Ram mi ci pɛth kä duɔl a jɛ mi gɔaa la jɛ. La live in a ma be patient. Live in a ma. La live ni. La tini kɛ patient kɛ du. Cu la pɛth ni ji̱n in derɛ thuɔ̱ŋ walɛ mi. No. Cu la pɛth in derɛ thuɔ̱ŋ walɛ mi. No. Mi rɛ rɛ ti cɔl gulɛ telephone du. Hello? Ɛn, cɛ diɛn. Ɛ, Mary malɛ. Ŋam gɔaa lɔŋ. Mɛ yɛ kɛc inɔ ga duɔ̱ɔ̱n. Ɛ, thilɛ rɛ. Thilɛ rɛ. Ɛ jɛn ɛn, ɛ te a wäär kɛnɛ, lakin tëëkɛ wut mi di̱i̱t mi a wi̱i̱ da̱ŋ guamɛ. Ɛ jɛn i̱ ciɛ pɛrɛndu. Kä jɛn i̱ go̱o̱rɛ ni ɣöö di ŋäc yɔt kɛ kɛ WhatsApp, di kulɛ bä marɛ kɛ WhatsApp. Ɛ jɛn. Ɛ jɛn i̱ tëëkɛ ti dee thiec kä ji̱. Jɛn. Ɛ, kuɛ cɛ ŋäc jiök i̱ mi di yɛ luäŋ kɛ jek. Kɛ la yɛ guɛcɛ la ruacɛ kä cowdɛ. Ɛ jɛn. Yɛ, di mi di ban thiec kä jɛ. Ɛ jɛn. Ka cu jɛ wä ɣɔt tɛnɛ kä Australia, but cɛ lɛ jiɛn, but cɛ lɛ wä wi̱c mi dɔ̱diɛn, ɛ jɛn i̱ dee ŋä jakä WhatsApp dɛ, dee kulɛ accept kä WhatsApp. Wala bi ku jakä WhatsApp dɛ. Kɛ run waŋ, kɛ run waŋ kä yɛn a walɛ. But go̱r, yɔ kɛ run waŋ ɛnɛ. Ɛ, yɔrɔ yɔ bä lɔr a wal te pany bä wä rɛy lätdä cɛ duɔth kɛ 30 minute bä wä lät rɛy lätdä. Yep, yep. But a lät na walɛ kɛ run waŋ kä yɛ yɛn ji̱ Australia. Jɛ kä WhatsApp dɛ ba tuɔy and then bia ŋä yɔrɔ kä. Ɛn ran nɔ ruaydɛ, kä ɛn ran liɛŋ ruaydɛ. Ram mi di̱i̱t ram. Tëë cɛ bä kä ram. Kä tëë cɛ bä kä kɛnɛ wä kui̱. Tëë ram kɛl mi Kuoth a kam, ci Kuoth a kui̱ lɔcdɛ wä ben nuɔrɛ riɛr kɛl dan a luɔ. Na riɛr ɛ walɛ luɔ na. Ci bum ni wä ba. Yo kä ba na luɔk kɛ yo ba ŋun lɛl no. Riɛr ɛ kɛl ni riɛr ɛ wa luɔk na. Luäk ɛna, luäk ɛna. Ɛ kɛn di̱t in ŋa̱c kɛ ɣöö ŋu wɔ. Ɛ jɛ ɛnɔ. Ɛn gua̱a̱ ɛ tuɔk kɛ ɣöö nɛnɛ bi kɔn te problem kɛ ja̱ŋ. I think ŋäni ŋäc jɛ kɛ pek mɛ bäär nɛy dee diaal i̱ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te ya näk ɛ ŋa̱ni kua̱r inäk ɛ ŋa̱ni ŋäc jɛ. Na jiɛ dee ɛlɔ̱ŋ, na jiɛ dee ɛlɔ̱ŋ bɛ. Cäŋ la ŋa jiök bä jiök a think ca pa̱r wi̱c cɛ cäŋ ruac kɔn bä ca pa̱r wi̱c ni. Yeah. Bɛ WhatsApp dee bɛ kam ji̱ bɛ gɔ̱r ji̱n walɛ. And then Okay. Yɛn ɛn tam ba yɔt kä bä bä jiök bä ŋa jäk kä WhatsApp dɛ. Ɛ jɛ ɛnɔ. WhatsApp mɔ dee kɔn bɛ ruac kɛ jɛ kɛ jɛ ni cɛ Facebook, Facebook ala cɛ la video ruac kɔn jɛ ni cɛ nɔ cɛ gor. Gor wo jɛ ni tëëk tëëk kɛ jɛ ni dee mi lat yɛn nyin tin kɔn lɔŋ dee yɛn tëëk kɛ tin yɛ riɛkun. Cɛ gor ba kä liŋ nɛy diaal. Cɛ gor ti la ba bä lat ti mi ni jɛ la. A ta kɛ duɔlɔ kɛ dhɔl cäŋ nɛ dhɔl ruac ni kɔn kɛ nɛ plan nɛ kɔn nɛ nɛ wä ba. In plan la ba bä lat ni a duŋ ŋum kɛ bä. Yep, ɛ jɛn ŋɔ. Ŋɔ ɛn wä län, ɛn wä län. Kɔɛ mama. Nyɛn cuany tuany jɛn warɛ kɛ jɛ. Kala kɔɛ kura garar kɔɛ se bi lɔŋ kɛ garar wä ni mɛ. Okay. Kɔɛ mama. Thilɛ riɛk thaban tëë wee muɔ̱n ɛmɛ tëë nani kɛ ruac naath mi ci na ruac ci na dee tëë tha̱a̱ŋ nath kä ci la bun ɛnɛ mi cɛ dɛŋ jɔr kä yɛ ruac kɛ dɛŋ. Ɛ kɛ dɔŋ ɛ bɛ la different, no, it's still the same. Mɛ tɛɛ mi go̱o̱r bi kuën ŋä nhɔk jɛ. Mɛ dee na tëë ci bum ni ɣöö ŋän bi ruac ni ŋän dɛŋ la kuɛl a ba bi kuën jiök kɛ naath kä lɛr ni kɛl kɔ naath. Ɛ ŋä ram mi liɛŋ naath kä ji̱n bɛ liŋä. Min dee lar yie wun nɛ car ɔ mi ɛ ben wi̱i̱ cu ila lo̱k bɛ la dɛŋ kä cu lo̱k wa lar car mɛ dɔŋ a car mi jiɛ thilɛ car mi jiɛ rɛy tɛkɛ dɔŋ wun a duɔr ken ben guadɛ. Cu ila gui yi mɔ a ruay ɛ ŋän gar nyal kɛ dɔŋ ba wun nɛ ŋän tem, no, no, no. Lar mi nan gui mi ci kuoth a kam ji̱ kɛ mi gui di luɛ na kɛ di lar. Ci bum ni wun nɛ bi ben ban bi na bi kuɛ bi na ga kɛ bro mi bi di ruay ti no. Bum ni wun biɛ bi lar an ŋän duɔr tɛkɛ mi a gui yɛn a tɛ mi a nɛ an mɛn. Ŋän tɛ dhol mi tɔt. Dhol mɔ, dhol mɔ tɔt. And let me tell you, min jiök yɛ bi luɔk bɛ ben dhol mɔ tɔt. Luɔk mi wee ben cäŋ kɛl. Ɛ bɛ gɔaa bɛ kä dhol mɔ tɔt. Cɛ bä kä wur mɔ di̱i̱t kä cɛ bä kä politician kä cɛ bä kä ram mi te PhD. Ɛ dhol mɔ tɔt. Dhol mɔ dun ti jɛn bä luɔk kä jɛ. Mi yɛ kuɛ mi jɛ di̱t dɔŋ tɛkɛ 23, 24. Ɛn dhol mɔ bi luɔk nuɔrä ben kä jɛ mɛmɛ bi luɔk nuɔrä bɛ gɔaa ba nuɔrä ba luɔmɛ dhol mɔ tɔt cɛ dhol mɔ di̱i̱t. Ɛ dhol mɔ tɔt cɛ dhol mɔ di̱i̱t. Dhol mɔ bi nuɔrä bɛ kä luɔmɛ ɛ dhol mɔ tɔt cɛ dhol mɔ di̱i̱t. Cɛ ram mɔ di̱i̱t mɔ cɛ kɛ ŋä cɛ politician cɛ ram mɔ tekɛ yio̱w cɛ ram mɔ tekɛ bɛŋ nä cɛ ram mɔ tekɛ kua cɛ ram mɔ, no, no. Ɛ dhol mɔ tɔt. Mi ben car wi̱dɛ kodan wada ka luadi. Kä mëë cɛ liŋ, mëë cɛ liŋ jɛ cɛ tek serious kä cɛ jɛ. Ɛn wä yes ɛn nɔ jɛ ɛn bi nuɔrä lua. Ɛmɛni guam ba nuɔrä lua thin mɛni guam bi duɔ ben thum ba ni ŋän kärɛ kɔn ben wi̱dɛ kä kärɛ kɔn ben kä carä ko kɔn wɛ dara cɛ mɛ wɛ dara cɛ ti ŋuani guɛyä. But jɛn dhol mɛ mëë cɛ ben kɛ jɛ specific. Kä cɛ kuën ŋä kɛ cɛ wä nɛ lɔcdɛ a gɔaa cɛ jiɛn jɛn gua̱dɛ cɛ jiɛ ya nuɔrä ba kä luaak puc nuɔrä bikɛ tɛ luaak kä ko̱r ba tɛ nuɔrä ko̱r bɛ gɔaa. Mɔ yɛn kɛ thɔm ko̱r ba tɛ nuɔrä ko̱r bɛ gɔaa. Ko̱r ba tɛ nuɔrä ko̱r bɛ gɔaa banɛ win. Ram gui̱n nuɔrä bikɛ lose mɛ nuɔrä bikɛ win. Nuɔrä bikɛ win. Mi gui̱n nɔ nuɔrä cikɛ lose nuɔrä kikɛ lose nuɔrä bikɛ win. Bikɛ win nuɔrä cikɛ bi lose. Kä dhol ma tɔt. Cäŋ bɛ bä ra history kɛ liw kɛ ti kuɔth canɛ ku win canɛ ku nyuurɔ. Ci dhɔran ku gɔaa kuanɛ nyuurɔ. Mi wa cɛ ri thaŋ wun ŋuan bi ŋɛɛr kɛ wä dhol ma tɔt kuilɛ ben car kuɔth ko kuɔth ruacɛ kɛ ɛn ran. Kä dhol ma tɔt. Kä cɛ bä raar a luäŋ bɛ bä raar. Ɛn luɔk dee cɔl ɛ bä raar kuɔn duɔp ɛ ɛn duɔp mɛn process nɛ kɛ cɛr mɛ bä raar luɔk. Ŋot ɛ kɛn jiɛn nyin ko ɛ wä bi jiɛn bi cim ba lɛt ɛmɛ ɛn wä bä yio̱k kul jɛ bä rɔ jɔl bä lɛt ɛmɛ ka jiɛn ci wä dee bä nɛŋ ɛ duel. Bä rɔ jɔl kɛ jiɛn bä wa ŋueth lɛt ɛ kä bɛ wä lat kɛ puɔ̱nydä bä yio̱k kul jɛ. Ci wä ci bi nɛŋ ɛ duel, yes, yio̱k ka thin. Yio̱k ka thin raar bat ci bi nɛŋ ɛ duel. Kuän ja thil raar bat cɛ bɛ ni ŋäŋ kuän bɛ tam bɛ jɔl kɛ that in kuän. Kuän ja thil raar mi wa ka̱a̱c raar wa wä ja̱r wa ŋun bɛ kuän bɛ jiɛ bat mi ka̱a̱c thal in kuän cɛ bi bin thokdä. Mä ka rɔɔdä wany in wä dee ka̱n rɔ wany banɛ jɛ go̱r ɛn luɔk cä bi ben kä tëë da luɔk ba kɔn pär jɛ rɔy gar cɛ ni nak yɛ ba luɔk nɔ. Mä kanɛ wä kɛ rɔy channel, kanɛ wä kɛ rɔy tuak ba kɔn luɔk. Nɛ SPLA mëë dan wä ba luɔk mä kärɔ wä kɛ rɔy channel ca dee luɔk ɛn SPLA tɛ Gäräŋ. SPLA tɛ Gäräŋ wä bi bäy kɛ ben bɛ lɛ wä maar ni kɛ kup bɛ lɛ wä maar ni kɛ ni bɛ wä maar kɛ ŋa bɛ rɔ go̱r kä ji̱ maar. Mä kärɔ duɔ̱p kɛ go̱r ɛn Gäräŋ cɛ luɔk dee jɛ. Jɛ luɔk kɛ cɛ duɔ̱p kɛ cɛ go̱r. Kä cɛ jɔl kɛ kuɛ wun ni Anyanya One mi dan ɛ fail ca kɔ luɔk Anyanya One kɔ luɔk kɛ Kɔŋgɔ. Anyanya One mi luɔk kɛ jɛ kɔ nyɛ luɔk kɛ Kɔŋgɔ. Kä Gäräŋ kä wä ni jɛ kɛ Kɔŋgɔ ɛn wä ba nyɔ luɔk kɛ Kɔŋgɔ. Cuɛ guic Kɔŋgɔ, yes, ca kɔ luɔk Kɔŋgɔ mi dan. But cuɛ guic cɛ nyɛn Kɔŋgɔ nan bi na nyɔk luɔk kɛ mɛy buti wala no̱o̱ŋ buɔc kɛ te wala ŋun no̱o̱ŋ kɛ Kɔŋgɔ. But kärɛ nyɔk go̱r wä jɛn buɔl jɛn Kɔŋgɔ. Cuɛ duɔp diɛn nyɔk guic mɛ thiak mɛ dee luɔk. Ci mɛ ni mɛ cɛ duɔp mɛ lo̱c cɛ ji̱. Lo̱c cɛ wä bi guic nɛ guanan ɛ ci ŋa kɔ luɔk bɛ ŋa nyɔk luɔk nɔ. Ciɛ wun ɛ ram ɛ dan ɛ luɔk ŋu jɛ bi nyɔk luɔk nɔ. Ku agenda mi luɔk kɛ nɛ ŋu kɛn agenda mɛ tëë ji̱ mɛ cikɛ wä kɛɛl. Kä ruac ɛ ca wä kuɛn ɛ ŋu mɛ cɛ moc ni ram ɛ kɔn bin kä wä ba luɔk kɛ ruac kuɛn mɛ dɔŋ cikɛ wä kɛɛl. Kä time ŋu luɔk kɛ nɛ ŋu kɛnɛ time du cikɛ kɛɛl. Time mi luɔk kɛ nɛ ŋu kɛnɛ time du cikɛ kɛɛl. Agenda mi luɔk kɛ nɛ ŋu kɛnɛ agenda ba lo̱c ji̱ mɛ cikɛ kɛɛl. Go̱r ni gua̱a̱m bi agenda du ba i̱ luɔk kɛ jɛ bɛ la̱th thi̱n. Ci bum ni bi ben America ba i̱ bɛ luɔk kɛ America mɛ no. Ci bum bi Australia ba i̱ luɔk kɛ Australia no. Ci bum ni bi jiɛn ba i̱ wä luɔk kɛ Europe no. Ci bum ni bi jiɛn ba i̱ wä luɔk kɛ Africa. Ci bum ba i̱ luɔk ram mi gui agenda du kä bi kuën jɛ kɛ bɛ liŋ agenda du. Jɛ ni ba i̱ luɔk kɛ jɛ. Ram mi tekɛ Australia, ram mi tekɛ Australia te di. Tekɛ a gɔaa leny ram mi tekɛ America mɛ. Ram mi tekɛ America mɛ, mi ciɛ lur a gɔaa, tekɛ leny ram mi tekɛ Australia. Ram mi tekɛ Africa, mi ci lur ni jɛ bɛ ciɛŋ gɔaa kä Africa, tekɛ leny ram mi tekɛ America, kɛ leny ram mi tekɛ Australia, kɛ leny ram mi tekɛ Europe. It's according to dunu mi nani ci lɛl ɛn ɣöö nɛ ci rɔ set kɔn nɛ bɛ gɔaa kɛ ji̱. Di ran jɛ kä Africa tɛ lɔcɛ dɛ ram tekɛ Western world. Kä di ram tekɛ Western world jɛ ko cɛ lur kɛ jɛ ciaŋ di jɛ tɛ lɔcɛ dɛ ram ko cɛ lur. Cɛ lur nɛ mi nani guiyɛ. Jɛn di la yɛn ɔnɔ. Ɛn wä ba ji̱ disappoint ba ŋuɛ gui na target du ji̱ raan target nan guam ba i̱ luɔth thin kɛ guam na mi lo̱r ben thin cu la gui duɔp kɛn. Wä ma kaŋ a luɔ ɛ America mɛ. Ɛ caŋ bi luɔ wi̱c muɔ̱n wä ka i̱ jɛ. Wä ma kaŋ a luɔ ɛ China ɛ caŋ bi luɔ wi̱c muɔ̱n ka i̱ jɛ. Ɛ wä ma kaŋ a luɔ Russia caŋ bi luɔ wi̱c muɔ̱n ka i̱ jɛ. Ɛn raan derɛ ji̱ luɔ. Guam ba lo̱r thin mi bi thur riɛkdu tɛ thin. Di wä kä the best doctor. Kä cɛ jueydu cɛ dɛ wä jɛ. Kä di wä kä doctor mi tu doctor. Kä di luɔ kä da jueydu luɔ. Di rin America ba bi la kɛ America mɛ. Kɛ dɛ luɔ America dɔŋ di le wä la jɛ ram di le wä la jɛ doctor tɛ kä Africa dɔŋ jɛ da jueydu luɔ. Di kun nɛ bi luɔ kawai. Kä dɔŋ cɛ dɛ wä luɔ kawai. Ɛn jueydu. Doctor kawai dɔ gɔw ni kɛn bä riŋ ni India bä riŋ ni kä di wä bä riŋ thin kä bä di ji dɔŋ ci jueydu gɔaa dɔŋ dee jueydu gɔaa ni kä doctor thin kä Africa. Ran ci la guic ni wä luäkdä. Ɛ bɛ ben guäth mi di̱i̱t mi tekɛ nuɔrä kä te ŋun nɔnɔ cɛ nyɛn. Bɛ ben kä duɔl di ŋuan ni cop ti jɛ tayara kiɛn kɛn ba ŋä lɔ bä kulɛ gɔaa nɔ. Mac tayara pac ni riɛ jɛ tɛɛrɛ ciɔniku kä dhi riɛ jɛ dhi riɛ yɔt. Mac tayara pac di lar gar mi tɔt pac di lar mac mɔ kä di yɔt kä dee na luɔ. Raan cuɔl a guɛy ni wun ɛ ma ka kɔl luɔ ɛ ŋa kala bin ni siap ɛ ma can ti luɔ can ti ram bi kɔl luɔ ɛ ma ka kɔl luɔ America mɛ ɛ ma ka kɔl luɔ Canada ɛ ma ka kɔl luɔ Australia ɛ ma ka kɔl luɔ ka yɛn. Kiɛ mɛ luɔ ka jɛ Uganda mɛ. Kualɛ luɔ America mɛ through Uganda. Kualɛ luɔ ɛ Europe through Uganda. Kualɛ luɔ ɛ na dial through Uganda. Mɛy kɛ noŋ ɛ kɛ ba kam Uganda ba yɛn ca kɛ nin nɛn kɛ kɛ. Mɛy kɛ jaŋ nɛn kɛ jaŋ mɛy kɛ bä kä Uganda. Naŋ ni yio̱k kɛ bɛ kam Uganda bɛ Uganda jiɛ go̱o̱r ma jɛ mɛn bi kɔ Uganda bi ba ni Uganda tɛn tɔyɛ. La naŋ jɛ America mɛ no ba bɛ kɔn America mɛ ba bɛ kɔn kä Australia. But wɛ kɔ ŋa wɛ kɔ Uganda mɛ tuɔk mɛ tɛnɛ kɔn kɛl nɛ wuni. Ɛ wä ba yi luɔ. Tɛkɛ wä ci right direction ciɛ nyuth. Tɛt ɛmɛ ban tekɛ luäŋ. But go̱o̱r a lar mi tɔt cɛ lar mi di̱i̱t. Go̱o̱r a pɛl. Cɛ bi jiɔni bɛ bɛ ni kä bɛ wä dhɔr mɛnɛ bɛ na jal bi na wä ni kä bin bɛ tɛ luäŋ. But go̱o̱r lar mi tɔt mi dun ti̱i̱t. Kä cɛ go̱o̱r kɛ na diaal. Cɛ go̱o̱r lar kɛ public bia ŋuɔn mɛnɛ bia luaŋ bia mɛnɛ bɛ lɛl no. Ram mi ciɛ go̱o̱r ni won bɛ tetdɛ mat kä luäŋ mɔ bɛ tetdɛ mat ni mäth bɛ ben bɛ cɛ ram mi lar kɛ ji̱th ɛ luäŋ ram mi tit cui̱ diaŋ ɛ cɛ camdu. Ram mi go̱o̱r won nɛ banɛ lar nɛ banɛ thu bɛ dun ɛ lɛl. Nyɛrɛ Utah bɛ juɔ thank you. Nyɛrɛ Utah te kä Utah bɛ juɔ thank you. Kuoth la dɛ kɛ yɛ kɛɛl. Yɛn nyier ti kɔn tiak kä Utah bia wä pal kɛ mal walɛ mɛ lakin Kuoth tɛ yɛ kɛɛl. Yeah, we keep it secret. We keep it secret. Ŋa̱c jɛ jɛ la ni wä kam ni nuɔrɛ hope kɛ luɔk bɛ dɛ thin. Ɛ kä ci hope diɛn cɛ pɛn thok luɔk jathin. Kam ni kɛ luɔk jathin ko ba ku la ŋa̱c kɛn ko cäŋ ni na bi wä kä mɛ ki la na luɔk jathin. But cɛ bi la ni jɛ luɔk ba kɔ luɔk ŋa̱ ba ni cɛn jɛn. Nyɛrɛ Utah bɛ la thank you. Bɛ la thank you nyɛrɛ kɔn te kä Utah. Kɛ spiritual ɛ Utah. Ŋäc yɛn lät yɛn mi tɔt lakin lät yɛn mi di̱i̱t. Ŋäc yɛn lät yɛn mi tɔt. Lakin luɔkdun bɛ kä Kuoth cɛ la bɛ kä yɛ. Kuoth a kuny luɔkdun bia duɔl lɛt ɔ. Yɛn nyɛr kɔn te kä Utah. Ci kɛn ɛ diaal in ba mi gɔaa ba lɛt kä nuɔrä. Ci kɛn ɛ diaal in kɔn in bi succeed rɛy nuɔrä. Dun bi ŋa̱c ni wä mi tɔt. Lakin Kuoth la jiɔ ji̱ lät ni yɛ. Ciɛ la lät ji̱n. Ciɛ la lät ji̱n. Ɛ Kuoth. Dhir mi di̱i̱t dhir yɛ thop. Bar kɛ dɔŋ dee thi pay dee. Di mi di̱i̱t dhir yɛ jiɛ di ŋa̱c ni wä jiɛ nan bi rɛ du thuk kä cɛ nɔ bi rɛ du thuk dee wä thuk mi tɔt. Yes, la kuok la rɔɔdɛ di ŋa̱c nɛnɛ bɛ lɛ jɛ kualɛl nɛnɛ jɛ kualɛl lakin run bɛ la riɛwdu. Bɛ la nyɛn bi luä. Jɛ dee lar yɛn nɔ. Nasir, yes, na rɔl thin. Jubɛ tɛkɛ rɔl mi ben thin mi go̱o̱r nɔ bikɛ liŋ tɔtɔ. Very simple ma jɛ ni bɛ kɛ ji̱. Jubɛ bɛ tɛkɛ rɔl ja thin, rɔl ja ni thin kä thi guayɛ wä thin. Ɛn Nasir rɔl ja ni thin thilɛ guayɛ wä thin rɛ lɔ kä rɔl ja thin thi guayɛ wä thin. Ni ŋun na ni rɔl. Mɛ jɛ ni go̱o̱r bi bä liŋ nɔ ŋun na ni rɔl. Lakin rɔl ban ni jɛ thudi. That's the question. Ci bä mi ni ɣöö ban la ni jɛ ta̱tɛ rɔl kɔn bi wiɛn kɔn bi wiɛn kɔn kɔn rɔl. Yes, ŋa̱c ni kɔn ko̱r. Kɔn ko̱r kä Nasir, kɔn ko̱r kä Panga, kɔn ko̱r kä Bindi, kɔn ko̱r gua̱th diaal. Lakin banɛ jɛ thudi. That's the question. Jɛn baba la ni jɛ. Ci bum ni ɣöö ko̱r an jathin ŋa̱c ni jɛ gua̱n tɛɛr an jathin thi gua̱c wä thin ja̱ŋ. Karɛ joc. Ja̱ŋ mɔ nuɔɔr kɛ ja̱ŋ mɔ ja̱ŋ ka thin. But let us work on an area mɛ ba solve di. Canɛ cop kä puɔ̱ny kɛ area mɛ banɛ jɛ thu. Cɛ juɔ̱n ni kɛ area mɛ biɛ thu kɔn a dian tɛn tëë kɛ ci rɛ bi pal gat. Cɛ juɔ̱n area mɛ ci rɛ bi pal gat bɛ thuɔ̱t ni thin kɔn a dian. Ɛ yɛ jäŋ kɛn Uganda bɛ thuɔ̱t ni thin kä bi ni duɔk kɛ gur nɛn kɔn. Cɛ nɛ bi nyan. Bi ca design kɛn bi ni design bä bɛ thuɔ̱t di. Ka lan ci wi̱c ni mɛ la ruac ni lɔr mɛ gon ni luɔ gon ni yɛ no la ni nyin kiɛn. Thi mi gon ni lɔŋ. Mi gon ni nuɔr bɛ cieŋ free. Freedom ca jek lɔr. Freedom ci kuany ni jɛ. Freedom, you must work hard and you must die. Freedom ciɛ lɔr. Freedom ci la wä ni ji̱n ba kam ji̱ ci la free no cɛn jɛn. Freedom lar kɛ jɛ tis. Freedom lar kɛ jɛ tis. Ca kuany. Ca kuany piny freedom. Lar kɛ jɛ na tis. Bä jiɔni yɛ, bia but kɛ mal, luɔk cɛ thäk, duun jäŋ cɛ thäk bi nɛ loc. Tim ji̱ go̱o̱n a pal kɛ yɛ. Go̱o̱n a pal kɛ yɛn kä wut diaal lar kɛ ti. Kä wal a buat yɛn, that's it. Nɛy ti kɔn ba ti diɛn kueŋ thi̱n ka thi̱n. Bi Kuoth kɛ no̱o̱ŋ. Ciɛ ɣöö ni raan bɛ, ɛ ba bɛ lim ŋa moc kɛ duɔɔr ŋa lɛl mɛ, no, no. Tɛn nɛy ti bi Kuoth kɛ kueŋ lɔc yɛ wundɛ nɛ ba thodi. Kä bikɛ te thi̱n. Thilɛ freedom mi jɛ kɛ free. Ciɛ rɔ dee mɛr jiäk rɛy nuɔ̱n an bi la free, no. Jiɔni yɛ luɔk jathin. Kä luɔk cɛ thiak kula ji̱ a kuny kun nɛ duɔ̱p bɛ jiɛn di kä baŋ luɔk a bɛ ŋuan bi luɔk ben. Cɛ jiɔni tɛ kɔn yɛ luɔk bɛ ben bi luɔk jɔɔc cuɔrɛ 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 pɛl. Luɔk mi gua̱a̱r a ben bi Kuoth ben a luɔk. Jɛn bab lar yɛn ɔ bɔm ni rɔ̱dan. Luɔk jathin. Ba lɛlɛ kɛn dhɔl ba rɔm thin rɔm jɛ thin bɛ ŋuan bɛ kɛ bɛ jiɛn thin. Bi mal Kuɔth bɛ tɛkɛl. Kä ban lɛ ji̱ bia but kɛ pal ni kɔn wia pal bia cia bakɛ pal wia pal kä ya thiaŋ ni wä thiaŋ kɛ pal wia pal. Bi Kuoth nuɔrä bɛ yɛ luäk.